suciang Ida pamekewan titiang. Niki mamargi panglukatan upakara sami ring Pura Dalem, ring Pura Mrajapati Kulon, lan ring Pura Mrajapati Tengah. Maka sujatiné pisan wantah paraga Hyang Tunggil geni kalawan Indranawané punika. Video, video. Maseti Baler. Mriki. Ada céléng, ada kebo. Toto suba maluan lakar maan suagan asa. Ya manusa kondén arwah. Paseban. Acu sareng bawi manten ring ampunang ranjingan. Aélingan dané pemangku. Raris Jero Mangku Dalem ngunggahang asep ring kaler kangin ring jeroanan. Raris ngunggahang asep kalah ring kaler kangin ring sanggar ring jeroanan. Karena Jero Mangku Dalem raris mati. Sampun, godol nika sampun. Raris kambing, ambil. Sampun, tapakin penontonan nggih, sampun nggih. Raris meriahkan sareng sami. Ayam. Siagang, siagang maupun ayamé. Majalan saking kerajaan itu. Tangkap. Lang liwat. Wah, becik kan? Tadi kali penyambar becik. Pun, pun, pun. Maka mangka sanak sedasananya. Goyang dulu, goyang dulu. Taler. Kadi asapunika, mungguing paicay Ratu, Ratu Sang Hyang Ari Durga akan Paduka Batara. Ya, anak Batara. Ampun, ampun. Nggih, daging. Sané anggéang titiang nyanggra, yadnya titiang puniki wantah saking pangarep sami 500.000 rupiah, saking suang-suang balangkep 250.000 rupiah. Nika pinaka pokok titiang nyanggra yadnya puniki, kéwanten wénten malih wantuan sané trima titiang saking provinsi, sané kasinanggeh BKK provinsi, sané akéhné 125 yuta, naler saking daerah Kabupaten Bangli melalui Bapak Wakil Bupati, nah, titiang polih GGS kawastanin akéhné 360 yuta rupiah. Nah, nika pinaka pokok anggéang titiang nyanggra yadnya puniki, kéwanten-kéwanten durung mawasta jangkep, setios punika naler akéh punia-punia sané ngranjing ring sajeroning titiang nyanggra wali puniki, rauh ring wargin titiang sané wénten ring Sumbawa, wargin titiang sané wénten ring Sulawesi, sami nyarengin. Titiang ngaturang suksmaning manah, duaning sampun prasida nyarengin titiang ngaturang bakti dumadak dumadik Ida sesuunan iriki, mikenin pamargi, mikenin sinar, rumaning mugi rastu ngemahuang kerahajengan, kadirgayusaan. Nika sané pabuat menawi naler ring kraman titiang, iriki krama adat sareng sami, titiang ngaturang suksmaning manah naler duaning sampun prasida ngaturang ayah nyanggra wali puniki dumadak dumadik rauh. Panyindeban sané jaga rauh, prasida ngaturang ayah antuk katulusan kayun Ida dané sareng sami. Menawi ring sajeroning nyanggra, menawi wénten akéh kakirangan-kakirangan, nah, punika sané banget punasang titiang ring para aditi, ring Ida dané krama sareng sami, negepin pamargi yadnya puniki, sumangdané prasida mamargi antar tur maning labda karya manut pangabdi titiang sareng. Titiang ngaturang suksmaning manah, duaning sampun prasida nyarengin titiang ngaturang bakti dumadak dumadik Ida sesuunan iriki, mikenin pamargi, mikenin sinar, rumaning Mugi Ratu ngemahuang kerahajengan, kadirgayusan. Nika sané pabuat menawi naler ring kraman titiang. Iriki krama adat sareng sami, titiang ngaturang suksmaning manah naler duaning sampun prasida ngaturang ayah nyanggra Bali puniki dumadak-dumadik rauh. Panyineban sané jaga rauh, prasida ngaturang ayah antuk katulusan kayun Ida Dané sareng sami. Menawi ring sajeroning nyanggra, menawi wénten akéh kakirangan-kakirangan, nah, punika sané banget punasang titiang ring para aditi, ring Ida Dané krama sareng sami. Negepin pamargi yadnya puniki, sumanggané prasida mamargi antar tur maning labda karya manut pangabdi titiang sareng. Mugi rastu sesuunan ngicénin Iratu sareng sami kerahajengan, kerahayuan, tur maning kadirgayusan. Ring sajeroning titiang matur, piuning menawi wénten atur titiang nénten manut ring angga, ampurayang pisan duaning kakirangan titiang, kanambatan titiang ngayah iriki ring pakraman. Sapunika atur piuning titiang, nah titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om Galah Wayang. Prajuru désa, prajuru banjar, adat miwah dinas, sareng sami. Sesanti alai bagi atur titiang, atur dari semeton titiang, kraman titiang sareng sami. Ring galah mangkin, ring kanjekan semeton titiang mamargiang karya sané mabuat pisan, inggih punika taur balé sumpah pinaka édan karya, karya mamungkah ngenteg inggih bangun ayu, iriki ring kayah Tuan. Mamargiang rena niki nénten sakadi mangkin nénten gampang, nénten halus puniki. Wénten pikayun niki naur utang ring Ida Betara, brana nika langit wénten, patut prasida antuk mamargi. Jinah madué krama makéh pikayun wénten kapatutan sastra ingkang patut, patut mamargi. Nah, ri kala mangkin sampun jangkep pikayun wénten, brana kadukung antuk krama sareng sami sampun sungkem sami, yén mapisikan pikayun duéné jadi nyanggra karya, taler kapatutan duaning piragi titiang, krama duéné ageng pisan. Punika mawinan titiang marasa alih bagia, duaning yadnya sané katur ring Jalan Pakuan, yadnya gumartiang ring Kayang Dalem, pamekasan Jalan Pakuan, pastika sampun titiang di pagibah jagat sakadi mangkin niki mabuat pisan. Dumugi kawula pisan sangkan engsik suécan Ida Batara, napi sané kaaptiang antuk krama sareng sami, prajuru sareng sami. Disampun karya mamargi antar becik, sami rukun, rahayu, rahajeng sareng sami. Nika banget aptiang titiang, titiang nunas pangampura pangalangan, Bapak titiang sareng Pak Wakil Bupati, sareng Ketua Baris duéné, sareng Ketua MMDP duéné. Titiang sareng matur, raris Pak Wakil Bupati, matur sambut titiang mendampingi ngabih sapunika, tali kongsok titiang. Titiang sareng Komisi 2 MDP di, nah, titiang harus ngerti punika inggih. Ampura banget. Menawi sangkan titiang katah ngayah ring Semeru menawi, yén ring semeton dué sareng sami dan sering panggih titiang. Titiang sampun keng riin, keng tahun 92 ngayah ring Semeru menawi sangkan punika titiang jujuri mangda wénten atur ring semeton sareng sami. Duaning nyabrang taler rahina termasuk ring Jawi, melantikan jagat Bali. Mangdané becik, mangdané rukun, mangdané rahayu. Terlepas ring suécan Ida Batara ring Semeru, wénten sangkan suécan nika taler gumi sakadi mangkin, riki piragi, bom kupluk, kita piragi, bom kupluk, napi ké méweh né. Yén wénten aja kang rusak asik ring Bali, pastika sampun datang. Niki ké sangkan pasuécan Ida Batara, niki sané wénten bilih ring Jawi, kaping kalih Batara Batara sareng sami ring kayangan jagat. Suécan nika, dados raga nemu sakadi mangkin, rukun rahayu, sri pepedek pemilu. Inggih, panglingsir, semeton sareng sami, pamekas prajuru. Termaké titiang matur, kanya atur titiang pastika sampun makéh kiwangan titiang. Pupur ingkang wahyu dumun, pisan kirang langkung atur titiang, kita mas gampang pura, pupur titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Niki ngranjing Gelo Kori, nggih. Sami niki ngranjing Gelo Kori. Yang pamupatan. Pamupatan ida dané. Raris ngrereh linggih dumun sareng sami mangda nénten wénten sané ngadeg. Santukan wénten pamargi pamuspaan malih bos-bos. Wénten lampon nika abulih cén lumbar. Tiosang mangda polih. Ampunan. Bantu. Jaga tu ditanggung, itu tak jaga. Doa, doa, doa. Thank you. Titiang pinaka panitia taler sané kabawa prasida ngaturang suksmaning manah asiki majeng ring ajengan. Nomor kalih majeng ring pangusir wiakti mumpung titiang niki sané wénten ring Désa Taman Lapuan. Nomor ketiga majeng ring dané jero bendésa pinaka nginterang jagat titiang iriki ring Désa Pakraman. Pamekas majeng ring Ida dané sareng sami, kraman titiang, agung alit, muda-mudi, arepan bala angkep lanang istri, sangkaning dané punika ngrema titiang pinaka prawartaka riki, yadnya sané margiang titiang puniki nénten wénten kapiambeng mamargi labda karya manut pangabdi lan tetujon. Siap, belum, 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 siap. Raris, sané mangkin Bro Banjur, jero jagal mangsa, rauh saking kelod puniki. Wewalungan sami anggén nyanggra. Terus, tetabuhan. Mangkin jagal mangsa, jagal mangsa. Mangkin rebut niki. Ané putih rebut. Hanya jero napi. Panjenengan aturin jagal mangsa duwé. Kali jagal mangsa punika tunas panjenengan. Kali mangkin. Sampun. Sampun, sampun, mangga kalih. Sampun. Sampun, mangga kalih, sampun, nggih. Nggih, kawitan malih sikang. Malih pisan nika, malih pisan. Mangga ambil cokornya, ambil. Sampun. Ambil, ambil. Jadi sampun, malih sikang. Mangga ring tengah pejagalan. Ambil langsung. Ampun sami, ampun sami. Ampun, ampun, ampun. Mawi sampun.